도시네 리다고 숨다고 제 도시네 마 시용도 어때래 다들 저기에네 로아리도 가르가르 팽괴에 아니 디베들 가르가르 연구에 세아테 가서 공이 대시다고 럽지 제시바다고 그래서 Okay, so then we had a detailed presentation on the second link, which is the link of compositional action or karma. And then we discussed about how there are three types of karma: virtuous karma, non-virtuous karma, and non-fluctuating karma. And then we also talked about how these particular types of karma impels us to be born in one of the six realms. Yes. 되지. 다저단 가르쳐도 그래서 내가 저단 리데라 나주도 지 전에 리데라 안에 숨도 붙이기 그래서 통주 연주지 레시아도 아니 진행 연주지 레시아도 렌동 전라 연주지 레시 도시치네네 숨도 붙이기 그래서 So generally when we talk of karma, then it is further categorized on the basis of karma that is manifest and evident to our eyes, and then karma that is manifest in the birth that we take. And then the lendong shenale di lechi yang machine sa le tamadi khandere lendong shenale ju di liti sani dibichi jo simbitin minki di lidela lendong shenale ju lisera. So then the third type of karma manifests itself not on this life or from the previous life, but in the next life. That is that Tombopena Tojuji Lisa de City Lisani, Citel Dibi Minki Lidela, and Tojuji Lis. So then the first type of karma, which manifests itself in this very life, and it is kind of evident to us, to our own experiences. This type of karma, we accumulate the causes for that karma in this very lifetime, and then it ripens in this very lifetime. 저다 되는 리는 딱 치슈다 보지. 서래서 아이나 안에 통진주지 리스야 돼 있어 그래서. And this is one of the most powerful form of karma. 되지. 다니바데 진행주지 리스야 되도 안에 레로션은 주지 리스야 돼. 디니데 당아서 가르스나 단다 데데 엘라주지 시데야 리 니바디지 리스야 돼 차그레스. 동고시데 통진주지 리스야 돼. 마도 엘라주지 노스데 지 피지지 코아지원 피지지 리데레스나 데 마레스. So then this first type of karma, which manifests itself in this very lifetime, this is not the karma that we are talking about in the presentation of the 12 links of dependent origination. The compositional action or karma that we are talking about in the 12 links is the two other type of karma. The karma that manifests itself in the next life and so on. 다 진행주의 리스야 데레스 체텔라 리드 사와지나 저 주먹이 치디기 저 주먹이 된데 디비기 미용기 리드라 아니 가래 코아페지 리드라 진행주의 리스 체텔라 리사 리디기 디비 저 주먹이 된데 저 님박이 된데 미용기 되라 아니 가래서 나 통진주의 리스. So then it is important now to realize that when we mean next life, then it does not necessarily mean the immediately succeeding next life. A better way of understanding this type of karma is a karma that manifests itself in another life. 제가 다 데레나 알렌톤 셴은 이주 리스야데 체텔라 리스아니 지와 주마데나 지와 니바데린 디비미와지 지와 숨비기 때인데 아니 디빈 고통 기텔라 아니 가르레스나 So if this is the second type of karma which manifests itself in another life, then the third type of karma is it does not manifest itself in another life, but the life after that life. So then it becomes clear that the first one is not the
type of karma that we are talking about in the context of the 12 links. And these two, the later two, later two karma are what we call impaling karma or throwing karma, since it throws us into rebirth, or since it impels us to be born again in samsara. 제단 리들 망가져 시온도 가르스나 편지지 리도 조지지 리 시야데 니시용 거래서 편지지 리 시야데 아니 가르스나 지원 편지지 얘나 주인은 시디 주비 아니 지원 편지지 리들은 편지지 리 시야도 대 많이 기 가르스나 조지지 리 시야데 니투지 시용 거래서. So then the categorization of karma has another the karma is categorized in another way too. When we talk about karma, then karma is generally categorized into impaling karma and completing karma. Propelling or impaling? Propelling, impaling, throwing karma, translated either as one of these things. So throwing, impaling, or propelling karma in the sense that these actions that we engage in serves as the main cause for us to be born as something. So it kind of propels us, impels us to be born. And then completing karma, the karma which actually completes that rebirth. 어떻게 그랬어? 제가 당 알아서 고인이네 지와래 내용 비니까서 편지지 리 벤데 기왕이 펜데와 있나요? 조직이 리시아데 메기비 조된게 조직이 지원 편지지 리데 메기비 리나요? 조직이 리데 아니 기와인데게 So, in this context, when we're talking about propelling, throwing, or impelling karma and completing karma, then there are many instances wherein, even if the throwing karma itself is a non-virtuous karma, but due to the completing karma being a virtuous one, we take a birth in a favorable condition. 배나가서 내려봐 차차차라고 샤와이나 미지와도 샤와이나 미지와서야 된 편지지 리디 기와래 순남지리 말아도 가려서나 기와도 지와도 버리 가서 순남지리 편지리 기와도 버리데 얘는 주지리 배나 뭔가시 가려서는 지 수부주 뭐 차다야도 가되이는 내가 차다야 수부 하주 줘봐 지 연락 맞춰한다 버지 공부 전제다 버리 어떻게 뭐 용도 있지 몇지 여러 와서 어때서 그 지원 편지기 리디 기와를 먼저 차도 그랬대. 얘는요 조지리 풍부 줘야 리드서 가르쳤나 미기와 도진 차도 그래서. So we can try to understand the implications of impaling karma and completing karma in this manner. Let's say that you are born as a human being, and the impaling karma for that birth is a virtuous karma. But it could be the case that even if you are born as a human being, it might be the case that you suffer some handicaps, you have some disabilities and so forth. So the completing karma in that case is a non-virtuous karma. When the 시기 편지지 리미기 편라 아니 주지지 리기와 주되게 들어야 돼. 또 친다고가 시기지 무슨 집 가르스나 칠배 장보지 어디를 되게지도 와. 어디를 치기 지원 편지지 리디 미겨와야 돼. 얘나요. 가르레스나 고 조지디 가르레스나 고 기위 차도 그래. 그런 지 사양 통해다 강감에 되게라고도 지 가르레는 퀄리티 가르서 그렇지 사양 통해 옛날에 지 민주지야 옛날에 가르이나 배 아버지들이 지혜로 어때서 봐 리티소 아니 편지지 가르서 미기위 돈도 지원 편지 리티 이나요 조지디 가르레 기완하고 차도 그래서. So in another example, maybe the opposite, sometimes the opposite can be true too. For example, the impaling karma could be a non-virtuous action, and the completing karma could be a virtuous action. And then the kind of birth, so since the impaling karma dictates the birth, the form of the birth, then you could be born as a dog, which is an animal. Cocoa and freedom. Cocoa and freedom. Yes, similarly. And then even if the impaling karma is non-virtuous, but because the completing karma is a virtuous karma, then even if you are born as a dog, it could be the case that everything is taken care for you. Like your health is taken care of, you get the best treatments, you get the best food, so you live a life without too much worry. 어들이 자대로. 안도아래 편지 기와기 편도게
조지 기와 조기 간도 미지와다 왜는지 뭐가지지 수보야보 수보년지보 수보 통보 두두기 비 가르스나 레지도와 대소에 편지지 레디형 기와래 조직이 레디형 아니 기와 차대 그래서 So then there are many cases wherein both the impelling karma as well as the completing karma are both virtues, and then this can be explained by people who are blessed with good physical capabilities, appearances, and so forth. 아니 미게리 때는 지바래 진지 편지지 미게와 이게 조지 미게와 이게 등록가시 비 친가시 비 쪼보 가르스는 내바 차대야 나보다 지금 사야 통연마라 강아지 등록그리 뭐부지도 와서 대서 좀 가르스나 편지도 조지니가 가르래 아니 미게와데 차대 그래서 So then the opposite is also true, that the opposite also can be true, that both the impelling karma and the completing karma are both non-virtuous. And in that case, you are, for example, born as a dog who suffers through a lot of hardships in the streets with no one to take care of you and so forth. 대지지 다 제단다 보이나 가서 가르스나 리데라요 누리지 시도 해서 가스니 링이바도 망이바 시아도 니도 지시도 해서 So then also another way of categorizing karma is definite karma and indefinite karma. 지도 링이바 시어도 가르치고 그래서는 리디기 배나 덴로 지원 패비지 리다 보이네 리디기 디비 덴로 지원 가르치나 핑이바데라 디빙이바 배나 녀손다 보이네 리디기 지원 가르치는 녀손을 디비 녀바 지원 녀바 펜로게들라 가르 아니 녀빌리스 어떻게 차그래서 The reason why these two categorization arise, there are these type of categorizations of karma into definite and indefinite karma is that certain karma can be definite in their nature, that if you accumulate that type of definite karma, then you are either you are definitely born in the higher realms, or you are definitely born in the lower realms. 제도 망행 빌리스야데 둘이스가 근데 리티기 남 디베데 녀송기 때는 냐와라고 될 미고와도 바이나 냐와들 미고와지 다리 가르스는 로시지 베는 아주 된로 미데나 가르스는 리티기 디비 미야다고 된리지 연구요레스 대소들 가르스나 망행 빌리 벤다 된로를 미고면 리티기 디베 된로를 메모가지 니로를 미로게다 니로를 미 리티기 디베 니로를 미고지 안 된로를 미로야 된리 연구레스 대소 리티도 가르스나 아니 망행 빌리레스 아트요 So then the indefinite type of karma is explained as this, that it is not necessary for that particular karma to ripen in a definite form, in the sense that it is not necessary that that type of karma has to manifest or ripen in the birth of an animal, or in the birth of a hungry goose. It could be the case that the same karma, it ripens either in the birth of a hell being or in the birth of a human being too. So this is why it is called karma that is not definite. 대지 차리도 대지제 제가 다 됐어요데 당 아주 리제라고 싸싸와다고 지나 저런 게 리데 교와이나다 미교와는다 리데 싸싸와이나 단 리비 미야데 가르레스나 연의 지 샤담 지부리 마도 지 미교위 리다고 지나 소소비 샤담 마제바다고 이나 리비디 미야데 다 띵키다고 자자자다고 마도 가르레스나 리데 싸싸니 저런 로리보지 유리보지 송하다고 이나 지 가르레스나 리디 툴란도도야도 리도야도 니바차도야 다고 드리다고 계열에서는 요 말했어 리디 싸차비 줘들 리비 미야데 띵키리스 연나 소소기 샤담지니 리디 디비치니 바고 소고리 마도 데 마소 바데 저런 로 자타 동다 반타 치와이나요 리디기 아니 디비디 취주도 그래서는 아니 너고 말해 대지 작도 So then even if there are karma that are definite and indefinite in their nature, but the very nature of karma is that it will manifest itself. One has to bear the consequences of one's action. This is the truth of karma, and the karma that one has accumulated doesn't begin to diminish over time. The karma that one has accumulated doesn't cease to exist. Sooner or later, in one way or the other, the karma ripens. The
manifest itself. And even if like thousands or hundreds of thousands of years pass by, there will be, it is definite that karma will ripen. 들이 작아서 되지지. 근데 리디 충분하다 버리는 유일한 본도나 지금 매바 차도야. 뒤뒤 용거리 위해서는 저완니는 인감이 되다 버리지. 리디 사사와니 디비디 용한테 아니 댕기다 버렸어. So then this we need to understand that all of our actions, which are in essence karma, have consequences, and it doesn't, these actions and the karma that we accumulate due to these actions does not diminish, does not cease to exist after a period of time. In one way or in one shape or in one way or other, in some shape or other, the karma eventually manifests itself. The karma ripens. As a result of that, we have to undergo the consequences of those karma. 제도 딱 가려서 내가 알아줘라. 리미기와지 사차와이나 리미기와디 기페 자야기 그 가르치 디비티 가르스는 미기위사 리디기 디비 미바라고 땡기라고 지나요. 알아줘라 가르쳐오는 산이기다. 니부터 주고니 아니 디바타야 시아디. 지 소소가 샤단야부 지와이나 저런 리 디바 섭침부지 간르지 싸와이나요. 소수면이 샤단야부 지토와이나 아니 리디기 디비디바디 미미기바 어디 인가여서 그래서 But if this is the case, then we might feel that, okay, then it is impossible to kind of break ourselves from this cycle. But this is not the case. The Buddha has taught us that there is a method through which we can break this chain, break this chain. And he explained that if you ever find yourselves engaging in these negative actions, then there is a way to purify these negative actions and the subsequent karma. And this is called the purification through by depending on the four powers. 제도 다 드리딩 알아서 뭐 차선을 지야 요래서 니뭐 답시고니 디바샤야 된 알아서 차선기 제타야라고 제도 대차도 그래서 어떤류기 니뭐 답시고니 야보지 저런 샤돈 야보지 제타와이나 아니 디고니 마다기 디바지 요래서 대춘이 메서 그렇지 디바 섭치고 가르쳐 싸wan다고 지나요 소승윤이 니뭐 답시 대배 차송하지 삐다보지 야보지 제타와이나 니뭐 답시 삐 달려고니 아니 디바대요 가르쳐나 다치려 어떻지니 요거였어야 돼. 자 그래서 So then through this process one can begin to purify one's karma, and irrespective of the gravity of the non-virtuous action one has committed, all karma can eventually be purified through this process of purification. This is the teaching given by the Buddha himself, and it really depends it depends on a true understanding of this process of purification and how completely one applies oneself to this process. 제도 따대 차로서 따가서 답시드 가르에서는 예와 템보드 번 답시드 가르에서는 들려도 순지비다 아니페네 땡지 답스는 지도 땡지 답 순지비다 아니 가르 니보크도 주비다 아니 가르에서는 니발라도 비다 시아데 아니 답들라요 답시드 테레서. So then these four powers are explained to be the power of reliance, the power of regret, the power of remedy, and lastly the power of resolution. It's in the handouts that you have received. The last page before the feedback form. Your consultation. 어디에서 대체스 다 동보 변화래 뒤는 동보 가지고 Tenjito. 땡지다 주도 다 땡지답스야데 가르치고 그러서는 알아서 디파 제사들 니용 그래서 야나 약군주도 든들라 지 자가 말한 받지니 디바사야다 데메나 신진 라 가르스나 아니 자왕이 받지니 아니 디바사도 니용 그래서. So then when we're talking about the first power, the power of reliance, then we need to understand that there are two ways in which we begin to engage in non-virtuous actions. One, we begin to engage in non-virtuous actions that is directed towards what we call the objects of our refuge, the three jewels.
And the other is the way we normally engage in non-virtuous actions with regards to sentient beings themselves. 제조 다 군주라 수발라 두리레 진 디바 사바다바이나 장로지야 데 답들 장로지야 또 신제라 녀바 또 뇌절라 수바 제와이나 텔레카니 신제 장바도 닌제로 가야 두리 제바 텔레카레 데지 답서. So then if these are the two ways in which we engage in non-virtuous actions, then if we have engaged in non-virtuous actions that are that stand in contrast or that are directed towards the objects of refuge, then one depends on the power of reliance on the three jewels themselves. You try to generate in yourselves a mind to go to refuge, a determination to go to refuge in the three jewels. And if your non-virtuous actions are directed towards harming other sentient beings, then one depends on relies on the power. Depends on the power of reliance on the generation of bodhicitta or the generation of an altruistic mind. 대대지 답제 다 순지비 답세야디 가르레스나 소속이 나마 지시야 되라 아니 조sam지야 돼서 조sam지야 되래서. Then the second power is the power of regret. So as it clearly states, it is that intense regret that you develop by the fact that you have committed a non-virtuous action. 제조 답답지는 기치신다 보지 내가 주신다 보지 네바데 야보지 다음다 시야데 조가르스는 단다디 넘버 순지비 답시야데 선인 조섬이 야보지 요아이나 답치마데서요 랑시 그런 용구 요리서 근데도 기치신다 보데 가르스는 조섬 시야데 순지비 답시야데 있어 그래서. So out of the four powers in the process of purification, this is the most important one, that you need to develop a genuine and intense sense of regret over your actions. And if you do not have that, then the rest of the powers are difficult to understand. But if you have a genuine sense of regret and an intense regret over your actions, then the rest naturally follows as a consequence of that. 다텔라 가르지 구고르스는 벤다바지 시험도 아니 도쿠도 송다고스 벤나 가로서다바지나 칼라노나 지 소속이 칼라사데비 가도라 칼라티노나 도여바다바지 소속이 학과제 소속이 학고니 네디 칼라디 스위차니 아니 칼라티노나 도여바지 가서 학과다고이나 가서 신 줘봐 가서 시지 그랬어. 어때노식인 줘봐 시지 벌써 그래서. So then how do we kind of estimate that kind of intensity of regret, and how do we understand this regret that we need to develop over our actions? And in the text, it is explained with this analogy that kind of regret that we develop over our non-virtuous actions should be as intense as the regret we feel when we consume poison. Let's say you are eating something and then you suddenly realize that you have inadvertently consumed poison. So what will be the sense of regret you will feel in that situation? So that this regret should be as intense as that. 제가 따뜻해서 베제트스는 베다고 가르지 시오르스는 자오르스와이나 베나 마상다고 요바지 마상다고 요나 칼라냐데사 카타라 칼라티노로 도다고 요바요나 다 칼라데 사츠비 쇼데라 메치 칼라티 도디기 시지 지디기 만에 슈루지네 나니베 까마니 나소 쇼지 자딩게 다 타마메데 단다 나메데 다코 칼라냐데 사와도 그 도여바다 하고니 다 무슨바디 가르치 그래서 세는 조산지니 다 소소기 도디 마토야네 체된 조사 같은 데는 조사도 아니 텔라 탑시 아니 가스 동그러 와서 어디 논시지 소소는 조사지 고세 오레스 디바티. So then not only that, the text, the classical text goes on to further explain with this analogy that imagine that there are three people who ate the same food, and then the first one has already died because the food was poisoned, and then the second one is now lying there suffering through it and about to die, and the third one has just realized that indeed the food has been poisoned. So out of these three people, how much regret and
how much regret would the third person go through. Now he will do whatever is necessary to get rid of that poison that he has ingested into his system. So that this kind of the power of regret should be as intense as that third person's regret. So then what follows after that intense regret is the power of remedy, wherein you actually begin to apply an antidote. And so, in plain terms, it means you now strive to develop a spiritual practice in the form of offering prostrations, in the form of doing contemplation, meditation, reciting prayers, and so forth. 다 시바디 가르에서나 니발 라도부터선 신지 자와 딘두기레 랑이 초수를 토네요. 자와 민지 냐비 소소수를 배 단자지야다 버들 가르에서나 니발 라도부터 세야데 어때 차비열에서. So then what follows after that is the power of resolution, or developing the resolve, an unbreakable resolve that you will from this point forwards never engage in the same negative actions or non-virtuous actions, even at the cost of one's life. 제가 다 딘두기 답제디 아버지한테 디바지 샤와다버지나 아니 리테 사시아기 다리기 리미기와도 사와이나 리미기와텔 아니 리비 토마티 뇨야메 버그 소기여서 그래서. So this is the process of purification, and this, if you do this genuinely, and then it is said that one can overcome the karma that one has accumulated, or one can begin to purify the karma that one has accumulated. So this is like destroying the potency in a seed to grow sprouts. 다 둔두기 답시 디고니 디바샤다 샤단치야데 나라서 가르기지 베jem 마지 바라버레 마도 제바이나 지 답딜라다지 가르스나 흉체종 둔두지 제바 용거레 마도 수수기 제나 제태야라버지 차디 그래서. So then such a process of purification, we do not really put in the effort to really perform this process of purification. It's just that we do not really put in the effort. Otherwise, all of us can really begin to effectively purify our own karmas. There is. 대지 차디 그래서 아니 제주도 좀 난사메 가니 다 동반이 라소바 둔두 동화섬도 돈이 아니 디발라소발에 디비치니 밤에 같이 소야 지요서다. 대소는 알아서 다지 갈래 가버려 차도 걸어왔어. 대소기 배 디바샤세야 대배 자완이 사변의 집안에 봐서야라고 차도 다 디바 다와나바이나 야시다버데 다음에 봐도 동원이 라서 공섬도 돈이 아니 니만 자완이 봉어다버도 어들이 지야 돼서 배 야시다버데 있어 거리티 내가 알아서 다다 체지 지탑세 갈래 가버 차도 걸어왔어. So then another way to kind of purify our karma, or to uproot our karma is through coming to a direct realization of the truth of emptiness. This is very hard for us, coming to a direct realization of the truth of emptiness, or the wisdom of emptiness. This is very difficult for us. And it is explained that if one comes to a direct realization of emptiness, then the karma at its seat from the root itself is destroyed, because ignorance is destroyed. But this is very difficult for us. What we can do in this situation is to apply the four powers and try to purify our karma through that process. 제조가 드리체도 그래서 드리체도에서 당연히 취나바다바도 등해라고 지요이나 다 같이 그래서 내가 님님지라 어느 군다만 니가라면들라 소소도 되는 저와 디노라 어느 소소기 기비 저와 같이 제샤 디밤에 기와 같이 제샤 되는 디노라 배 기비 저와 제와이나 기비 저와 될배
쪼와지와도 지수열에 쪼와도 모아지와 디바 미겨 차체버 지와이나 단다 텔레서 하는 식가르에서는 니부터 주군이 샤바 어디리라고 제타한다고 이나 당연히지 주입 남바다바지 가르에서는 미치디 된다 되바지 주바다고 이나 문이지 면제 수바다고지 야버지 연구 열에서 주년에 지게지나 So if we want to become meaningful spiritual practitioners, then it is important to realize this, that we need to approach each day with this attitude, that at the end of the day we should kind of weigh the non-virtuous actions that we have engaged in a day and the virtuous actions we have engaged in a day. And through that process, if there are virtuous actions one has engaged in throughout the day, then we should take joy in that and develop a sense of appreciation for that. And if we find that we have engaged in non-virtuous actions, then it is important, as already explained, to try to purify these non-virtuous actions through the four powers. 나가마다고 이나 배문이 돈이기 최대기 취바다고 뜻한다고 이나요. 니마지 돈아지 자야 기와야 자야 보지 더 좋아이나 디가버 이 자야도 저 두자체는 디나 보샤니 아니 니칼라모딘 건다텔라 안티 통카자고 자니 아니 되니 저와 가르 몬드시다 아니 지 저와 가르에서는 아주 메기아도 몬다고 이나 되네 베디치도 차사와도 취바표와도 바심 심니 아니 베 디발라 샤존지야 어tundu기 존디야 데베 미시비 뭐보 취바 나다다 바다고지 이나 어뚜리지니 지게 요래서는. So in the old times there are many stories of how true spiritual practitioners at the end of the day they kind of take an inventory of their actions and then they place white pebbles on one side and black pebbles on one side and they count the kind of negative the black pebbles the black pebbles symbolize the non-virtuous actions that they have engaged in a day, and they place and count the non-virtuous actions, and they count the white pebbles, which symbolize the virtuous actions. And if they and if the tally comes up to be that they have engaged in more non-virtuous actions, then they take great care to apply the four powers and to immediately apply the process of purification by engaging in more rigorous training, more rigorous contemplation, more rigorous meditation, and so forth. 어떻게다 버레스 당아도 공디시에게 다 리기 거트레스 바지 디그 제레스 제단 자체 뭐 쉬비다 버레스 마 두두다 버치와이나 다 두두다 버치 리딩 디비트리지 당 알아도 기치시다 버데 소속이 메시지 돈을 자도 잡은 거 지체되와이나 다 님은 드리는 거소도 님은 더슈고니 소속이 님말이라 컨택다 아니 지 가르스나 콜론 야보지 돈이 아니 지 보통마들 장조 생제 지야다 되니 지 자왕마들 분조선지야 아니 디기치디 메다표와이나 차차와다 아니 가르스나 타마텔랑이 잡았던 미지 냐비 아니 소속이 님은 레리신이 디니부터 쉬고니 아니 소속이 샤단다 버치와이나 다 가열라이 뭐라서 제태야다 보다 나부 대차디 그래서 대 제와에는 소속 기성 치슈다 보다 대 연구래서 영화에서 둘이 지도와에는 되니 리답 치와 총원다 보다 총원다 보다 가르래서는 배 대니 리비치 니번 매바줘야 둘이지니 연구래서는. So then, even though there exists an extensive presentation on karma, and it is a very vast topic in the Buddhist system, but I think the discussion that we had so far should be enough to give you a general idea about what karma is, how karma functions, and the different types of karma that exists. And now the takeaway from this discussion on karma should be the importance of that process of purification. And it is important for us to realize that through a genuine sense of regret, one can begin to not act in the same manner again and again. And then when you actually apply the four powers, and then through that intense regret, genuine regret that one feels over one's actions, one can begin to apply the power of reliance, the power of remedy, and then as a result of these, you develop an unbreakable resolve that you will never engage in
such acts again. So this should be the takeaway. And this is something that not only spiritual people should do. This is something that everyone can do. This is in our own hands. Tapaje league ko tresni ba league ba da mangi ba da ane penjugi cheba o turijin shi chebare ane league yawa de do sawaje ta libi de do sawaje ta league ko gi ni de da boteche ta samba kar chadu gore sna so yana chuni samba na shi sia de o to jine ne de shima jan do yesan. So then this concludes a short summary presentation on karma and its many different manifestations. And now we will move on to the third link, which is consciousness. Ta samba de karasna samba na shi sia de res samba na shi de karasna ta nganzu gi ji li de sa chawa ina li de ne bacha jasa gi shi de la ani karasna na shi de la ani kar cha do wasna samba na shi tanda tani ni ga sing ngara to pikare reso wa ina gi li mo sa go re megi li mo bo sa go ra sa shi bi li de ka du ina ko li de shi bi ngo ni gi re wasna ni gi mares min di wa te li de gi bacha ju sa gi je ta di ju la bi ngara to la na shi je wa ling king gi ne na shi de la ani kar cha do go reso wa ina ani samba na shi sa o te pa ko ta bacha ju sa gi je de la kar cha do go reso li gi wa to penji li gi wa to megi wa li de gi bacha ju sa gi je de la ani So then the third link, which is consciousness, now we need to relate it to the second link. The second link is the link of compositional action. So for such a compositional action to ripen, then it needs that consciousness. And then compositional action or karma is not established in the continuum of a consciousness all the time. It does not exist in the continuum or as a consciousness all the time. It actually exists as imprints on the consciousness, or what we call latency or potency on the consciousness. So this is what we mean by consciousness. The basis the basis on which the imprints are left is called consciousness. Chitota deri nashi de ni ro chi ge si judu ji nashi se ya de judu gi nashi se ni judu gi nashi se wa ta da li sa shi bi ni ge gi li te ge ba cha ju sa gi nashi de la judu ji nashi se ya je judu ji nashi se ya de li te gi phum bi ni je wa chi ma ga sa ju je ani nashi de la ka de judu ji nashi o to chi se ge re sa te ji je. So then such a consciousness is explained to be of two types. A consciousness at the time of cause and the consciousness at the time of result. So the consciousness at the time of cause is exactly that when we engage in something and that action leaves an imprint on the consciousness. And then the consciousness at the time of result is the actual birth that we have been impelled or propelled to by this imprint being ripened or coming to fruition. There is. Cheto turi in Zoyansa, that Tunduki Nashi di Kola, and go Bacha, the Shasha, and Nubada, the Shasha, and Tundi Nashi di Tuma Banicoro, Kares and Mandro Henda, Kaduina, Nashi di Juda with him, Nini, but what Chadi is. Chadewayeta, that your Lisa and the Lotonra Modoa, Nubada what teeth in go to Goyoeta, Nashi di Jar, Lanashi the Mandro de Goyoeta, and Liti Tulado down, Liti Niba Chadoya down, Tunduke Younger is in the Younger Maris. Cheto Nashi di Tuma, but Junjo Kenda, Nashi is a Nashi di in Goshoina, and the Colitigi, Divitu in the Badabati, Kaduin, Yodigres. So this is exactly why it is said that karma doesn't diminish or karma doesn't cease to exist, because all our actions leave that imprint on the consciousness, and such a consciousness and the continuum of such a consciousness remains from beginningless time. So it goes from the continuum of such a consciousness, goes from this life to the next, comes from the previous lives, and it's beginningless in that nature. So this is the reason why we say that karma doesn't diminish and karma doesn't cease to exist.
jiwa ngaja pasani ma juma jiban toge de seres na de nashi de chade geres. So this consciousness traveled from our previous birth into this birth, and then from this life it will travel into the next life in an unbroken chain. 데리마도 다다 가로수 줄라 예도야기 풍부대 샤드디지 풍부세야데 데 지왕하만이 게 용주 말해라 니니 지와 치만을 도거리였으니 게 도주 말했어. 근데 가르스나 친디 파마기 쿠탈리 트시비 풍부지 자도 그래. 근데 주마 셔도데 메라 동 탈라 줘도야 되마도 그 지와 치만을 만도야. 딘디 요거리였으나 요 말했어. So it is exactly this consciousness that travels from life to life, and it is not our physical body that travels from one life to the another life, because this physical body that is formed out of the union of our parents' eggs and sperms, made up of and taking the shape of flesh, blood, and bones, actually ceases to exist when we die. It turns into ash when our corpses are burnt, so it doesn't travel into the next life. What travels to the next life in an unbroken succession is this consciousness. 데레샤 데제 다데 가르에서 나가서 선반난 시기 데시디 디자제 다 지바 가르에서나 미속 세아디 연구레스. So now the fourth link is what we call name and form. 다데 간르레스와 연나가서 아니 지바 미속 세아디 간르 연구레스나 가로서 나시 파미 커다지 위세 베니 산제비 기디니바니 송데 아니 가르에서나 지바 미속 세아디 연구레스 미속지리비 데레세아디. So then name and form as links are established the second moment after our consciousness becomes attached to that zygote or the union of the egg and sperm of our parents. 다데 빼나가서 알레 동바데 바라자 잡아 시와이나 가르차고 그래서나 빼나가서 로 첸디 셔스아 가르스 주고 그래서나 첸디 나시도 풍분히 카타비니가슬라 아니 가르스나 셔와스 가르스나 첸디 나시도 풍분히 카타비니가들라 아니 가르스나 나시디 풍분히 바 로스 로이 니가들라 아니 셔와스 어떤 뜻이 자게 그래서. So then it is, if this is what we mean by the link of name and form being established, then it is equally important to understand what do we mean by death from the Buddhist perspective. From the Buddhist perspective, it is technically explained as that moment when the physical body and the consciousness begins to separate. So that is death. 대체 데니 신이 가지고 그랬으나 아니 바도 세야들 주고 그랬어. 데니 나시 카트와 더하러나 걸 가르스나 바도 세야지 주고 그랬어. 바도 될 가르스는 수고대 마라톤 단다 예도 알기 샤리 디지 풍부대 레에서는 말했어. 그런 배 전류 놓으시지. 그런 그 제차라고 롱라고 지니 그런 게 수 가르스나 레 수보대 가르차도 그랬어. 전류 놓으시 토르치니 메기기 배 수보 차통하지 주주고 유에서 될 가르스나 아니 바도 세야 돼. So it is explained that when the physical body and consciousness are totally separated, then complete death has taken place. And then what happens? The physical body disintegrates. And then what happens to the consciousness? The consciousness, between that moment of death in the previous life and then birth in the next life, enters into an intermediate stage called pardo. Pardo meaning intermediate. So pardo stage. In that intermediate stage, the consciousness now doesn't have a body in the sense of a physical body. Now it has what we call a rainbow body, a body that is made out of air, and it is not tangible, it is not touchable in that sense. So in that pardo stage, this is the body through which that consciousness survives. 대체 다 든두기 바도기 나시디 가르치 그랬으나 바도스야데 메이 코로나 가르스나 디스고도 시바초와 지와 총게스 든두기 나시디게 되고 지와len사 가도 따도데 다 같이 메다버지 지와len 고요아이나 아니 파마니기 가르레서 와이나 레 파마니기 베 자와 지비니가서 아니 가르스나 나시디 아니 파미 카타고 가르스나
dere kamani gi pena re tachi chawa chibi nigas nashi di tribi wangi ani mai ngada botela chi yidong wanda boji toni nashi tele ni pami kata debu nashi shoba darang tene kar chado gore sewa ina shoba dang ani karesna nashi dang ta dari pami kata ni ani dewa chabi nigab tela ani karesni jewa len sia o ta teres jewa thoma len sia de ta ti nigas me manda wa ina me jewa len sia o ti nigas chado gore se So then this stage, intermediate stage, and the consciousness that exists in that intermediate stage of Partho, in Tibetan it is also known as Sitsul. Si meaning existence, Tsul meaning searcher. So such a consciousness is looking for ways to exist in some shape or form in samsara again. So this is why it is this Partho beings are called searches for existence too. And now at that moment it begins to roam. It begins to kind of roam about as that Partho being. But there comes a moment when all the causes and conditions are perfect and the karma has ripened for it to take birth. Then it becomes attracted to that particular womb of the mother. And before it becomes attracted to that particular womb of the mother, that Partho being, that consciousness that in the Partho stage, sees the parents in the act of sexual union, and then becomes attached towards that. And then when the union of the egg and sperm takes place, then in the mother's womb, the mother's womb appears very attractive to this consciousness that is roaming about in the intermediate stage, and immediately it attaches itself to that womb. And this is the first instance of becoming, or this is the first instance of taking birth in samsara again. 제도 다 디니까 같이하고 그래서 와이나 다 다리 나시 주사기 판미 커타데 다 다당가로 주줄로 해야기 샤디 디지 폼포스야기 주차라고데 다리 판미 커타데 차데 그래서 So that union of sperm and egg forms the basis upon which this physical body of ours develops. 대체 다 대라니 가르신 딘지송디 기디니비니까서 아니 드타레레신디 가르신나 쿠타데라 도스치니 저와도도 그래서 드타 동발은 전 저와 드르두고 니발은 드르두고 사발은 드르두고 이시비니까 다다다 샤바 미수치리비 데레송데 드타레레라 아니 가르신나 조분다마데 저도와이 데니까 조지 데레스 아니 매기 데레송데 데니까 나시바 쇼비 기디니비니까서 소와던 디시던 데데 셈바 데솔라 아니 매기 데레스 데니까 저도야게 단다 인터레레신이 다다리 폼보들이 좋아하는 쪽과 이제 디그 데데 가르스는 조지 텐데스 미주치리 텐데스야 어때서 그래서 So in this link there are two links combined into one link actually. So when we think about the link of form particularly, then it is the physical form, and this physical form begins to develop immediately, the second instance or the second moment after the union of the sperm and egg. It starts developing right from there. So this is the link of form, and the link of name is the kind of the consciousness that is there, and then how the consciousness relates to feeling, how the consciousness relates to compositional factors, and how the consciousness develops recognition in its continuum. So these are the two links of name and form. And then in the Buddhist system, the development of that fetus is explained in different stages, and there are different names given to these different embryonic development of the fetus. So
the first stage is called Mermerpo, the second stage is called Nurnurpo, third stage called Tartarpo, and the fourth and fifth stage called Tagjur and Ganlajeba. There are no English words. This is very tough to translate into English, but we can get it like what it means slowly. So the first stage of development, which is the first week itself, starting from the second moment after the union of the egg and sperm, is called Mermerbo. And Mermerbo, in that stage, in the first week, the fetus shapes up to be a milky, creamy lump. So then in the second stage of the development of the fetus, which is called Nurnurbu, then the fetus becomes more viscous. It has the texture of yogurt now. Then the third stage called Tartarpo. In this stage, then then it has become now more lumpy, but not exactly fleshy. So in the fourth week of development, then it becomes totally solidified as flesh. And if you press down on it, you can press it down. Then the final stage of development, then it begins to show signs of development of limbs. And at that stage, initially it looks like a tortoise. So this is the link of name and form. And with regards to form, then these are the different forms in the different stages. And then corresponding to each state, there is a consciousness which begins to develop feeling, recognition, compositional factors. And this is the link of name. So this explanation is regarding the development of a fetus in a mother's womb. So then one can observe the validity of such things from the Buddhist text by investigating if it accords with scientific evidence and if it's really true. And one needs to take the effort to actually investigate if now science and technology has developed so much that we can actually see these things through these different stages of development in the first week, second week, third week. And if it's true or not, if it aligns with scientific evidence or not, one needs to put in the effort to see for oneself.
랭게다고 차오라 제리토니야 돼서 시부하고 외주라서 So then it is kind of pretty evident to ourselves that the building that this physical body that we have right now has developed from the union of the sperm and egg of our parents. This is easily evident to us. We do not really need to depend on scientific research and evidence and so forth. I think this is easily established. 대제 데네다 다리 가서 가르스나 나시 투마 마이가데 컴퓨터 위스 쇼비 니갑데라 가르스나 다 농춘이 시와이나 제월린 시아도 디스고레스 나시동 제왕함이 풍부데 카타니 제와 치마기 풍부 돼야 돼도 나시니 저 차비니가 쓰다 제월린 시아데 농춘이 통화이나 투마 제월린 시아데 메텔 타바레스. So from the Buddhist perspective, when we say what we recognize as the first instance of birth is actually that moment when consciousness attaches itself to that union of sperm and egg. When it travels, when that consciousness has been separated from the physical body of the past life, and after traveling through the Pardo stage, and then there comes a point when it attaches itself to the union of the sperm and egg of their particular parents. This is considered in Buddhism as the first instance of birth in samsara. 제가 다들 가서 연락 주는 맞죠? 아이는 주기 비켜와 써야 돼요. 대리에서 단다. 나시 통마 많이 가도 예선 쇼비니가서 나시도 파미크타니 대화 차비니가 되라. 아니 주기 비켜와 써. 대리에서. So that is exactly what we mean by the 11th link, the link of rebirth. 대체 아니 가서 다 나주 미 지와도 써야나 아미 쿠바는 막 두고 술을 지위니까서 아니 제서 단이 데려와서 디제서야 다른 농축이 제서야 되니 디스 자고 말해서. So it is important to realize that the way that we normally use the word birth of a child and the way Buddhism technically looks at that word birth is completely different. When we normally look at birth, then we look at that moment when that child is pushed out of the mother's womb. We look at that as the moment of birth. But from the Buddhist perspective, birth has already been, it has already taken birth 9 months prior to that. that is actually. Okay, we stop here.